¿por qué no viniste a recogerme en triciclo? ¿Y por qué no cargaste la bici después de usarla? Se me olvidó. Con esta lluvia, la carretera está fatal delante. ¿Por qué sales a jugar cuando está lloviendo? Yo tampoco sabía que hoy iba a llover. Encima me contestas. Mira cómo me he caído por venir a recogerte. Y todavía te ríes. Me estás poniendo de los nervios y no me puedo ni quitar este zapato.